Dan jikalau terjadi di sisinya mustari oleh aibun, nyang ka lheueh tabeuet likot nyang jeuet pulang aib qadim. Nyoe aib hadis. Lheueh diteurimong lé mustari, terjadi aib. Kalon teuk penjelasan syareh, haitsu la khiyara, kejadian datang aib di sisi mustari di tempat sekira-kira hana jinéh khiyar. Dalam akad jual beli na dua boh penentuan jadeh hana jadeh. Penentuan jadeh hana jadeh lheueh terjadi akad jual beli dua. Yang pertama, selama dalam majlis. Geuboh nan khiyar majlis. Sebelum berpisah, jeuet robah antara jadeh hana jadeh. Nyang keudua, khiyar syarat, nyan payah tapeugét lheueh akad, peugét keuteuntuan. Nyoe keuputusan jadeh han jadeh, 3 uroe, 2 uroe, 3 uroe, han jeuet leubeh. Terjadi aib lam milék mustari ataupun sesudah qabad, meunyoe hana salah, ijab kabul qabad, lheueh nyan hana khiyar. Jadi, dalam majlis hana lé ka meupisah, khiyar syarat pih hana. Nyan han jeuet lé pulang. Nyang keudua, au wal khiyar lil bai'. Surah nyang keudua na khiyar, tapi kon mustari nyang peugét khiyar, bai'. Mustari teungab, bai' na jikheun jadeh han jadeh 3 uroe. Lam masa 3 uroe nyan, lheueh qabad teujadi aib bak mabi'. Hana hak khiyar, gugur rad. Hana cara untuk pulang walaupun secara paksaan. Aib nyang teujadi nyoe kon deungon seubab nyang diperdapatkan seubab dalam jaroe bai'. Aib watée ka bak mustari, peunyeubab jih lam jaroe bai', kon lagée nyan. Beurati meunyoe peunyeubab lam jaroe bai' ka na, zahir aib trok lam jaroe mustari, nyan hana jitamong dalam gugur rad, mantong jeuet rad.